dali. May papagawa ko sa inyo. Dali. Dali, halika dito. May activity ka tayong gagawin Dito ko sa kabila. Tatayo lang, walang uupo. Game. Hawakan nyo. Wipe. Yan yung wipe. Ngayon, aka na yan. Aka na to. Yan yung tawag na wipe. Hawakan mo. Dali, hawakan mo. Punta ka dito. Lapit mo dito. Ring out. Ring out. Yan. Ring out. Okay. Next. May isi ako. Hawak mo. Hawak mo to. Okay. Squeeze. Squeeze. Sige na, ihika muna. Stop muna natin. Dali, dalihan muna. Squeeze. Yan, continuation. Hawakan yung egg. Sige. Sige. Ito na. Crack. Crack. Ikaw, dalihan mo Tagal naman. Dali na, i-crack mo na. Crack mo. Dali. Crack mo. Dali, crack. Crack. Okay. Dan. Tunas mo na. Kanyang kamay. May ano pa ako. Okay lang yan. Hawakan nyo to. Dalawa na lang papel. Hawak. Ay, hindi. Wag mo. Hawak mo. Hawak. Tear. Tear tali. Tear. Crumple. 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 Throw. Yan. May natutunan kayo? Yeah. Okay.